Herkese merhaba. İyi akşamlar. akşamlar. 여러분 좋은 저녁입니다. İyi akşamlar. 저희가 어제 한국에 도착했어요. Dün Kore'ye vardık 약 40일 정도 되는 기간 동안 21개 지역을 방문했고, 20개 지역을 방문했고, 21번의 세미나를 개최했습니다. ve 40 gün boyunca 20 tane bölge ziyareti ve 21 tane de seminerimiz oldu. 오늘 보니까 줌 참여하신 거의 대부분의 분들을 한 번씩은 다 만나고 온 것 같아요. Ve bugün Zoom toplantısına katılan kişilerle bir kere de olsa görüştük gibi. 네, 전국을 돌면서 여러분들을 만나면서 여러분들께 비전을 전달해 드리려고 갔었는데, 오히려 저희가 더 비전을 전달받고 여러분들의 열정에 정말 많이 놀라는, 그리고 터키에서 희망과 열정을 볼 수 있는 그런 시간이었습니다. Ve bu süre zarfı boyunca bizler vizyon aktarmaya gelmişken daha çok vizyon alıp geri dönmüş olduk ve sizlerin azmi ve isteğiyle çok daha istekli olmaya ve şaşırtıcı derecede de ilerlemeye başladık. 한국에 돌아오니까 돌아오자마자 여러분들이 너무너무 보고 싶었는데, 이렇게 줌으로 또 볼 수 있어서 너무 좋아요. Kore'ye gelir gelmez sizleri özledim fakat böyle Zoom aracılığıyla da görmek çok güzel. 네. 오늘도 희망과 열정 가득한 그런 시간을 가졌으면 좋겠고, 마지막에 공지사항이 있으니까 여러분들 절대 중간에 나가시지 마시고 끝까지 시청해 주시면 좋을 것 같아요. Ve bugün de hem umut verici hem de istekli bir sunum olmasını diliyorum ve arada bir duyuru yapacağız. O yüzden sonlara kadar çıkmadan sonuna kadar dinleyin. 자, 첫 번째 순서로는 우리 조팀의 귤 하느께서 제품 강의를 해주시겠습니다. 귤 하는 나와주세요. Bugünkü ilk sunumumuz Joe Bey'in ekibinden Gül Hanım'ın ürün tanıtımı olacak. Gül Hanım buyurun. 네, 마이크. 네, Mikrofonunuz kapalı sanırım. Tamam, istek gönderdim. 네. Bahçeli oturma yeri. Şu an ekranımı görebiliyor musunuz? Şu an sizi görüyoruz. Henüz ekran paylaşılmadı. Tamam. Tamam, şimdi görünüyor. Tamamdır. Hı hı. Ee, O zaman toplantımıza başlayalım. Öncelikle kısaca kendimi tanıtayım. Ben Sales Master Gülçelik, Uluslararası İşletme mezunuyum. E-ticaret işi, finans işi ve network işi yapıyorum. Atomi'ye Joe Bey sayesinde tanıştım. Bugün sizlere Bugün sizlere erkek cilt bakımı ürünlerinden Home Çok Yönlü cilt temizleyicisinden bahsedeceğim. Erkeklerin yağlı bir cilt yapıya sahip oldukları, sürekli tıraş oldukları için ciltlerinde bayanlarınki gibi pürüzsüz ve yumuşak değil, hasar görmüş ciltlerde tahriş etmeksizin mükemmel yıkama ve nemlilik veren bir ürün. Tek kullanımda ciddi farklılık görebiliyorsunuz. Bir defa bile kullanan kişide ciltte arınma, gözeneklerde sıkılaşma, ciddi bir beyazlama hissi ve ferahlama hissini hissediyorlar kullanan kişiler. Şöyle devam edeyim. Ölü cilt hücreleri, sebum, ince toz ve cilt kirleri yok ediyor. Yüksek elastik sağlayan yumuşak köpük temizleyici. Elimize bu ürünü arkadaşlar nohut tanesi kadar aldığımızda su ile köpürttüğümüzde tam yüzü temizleyebiliyor. Küçücük bile olsa köpük etkisi sayesinde çok kullanışlı bir ürün. Bunun dışında hipoalerjik bir ürün arkadaşlar. Kore pirinç özü içeriyor. Şifa kompleksi içeriyor. Çok zengin bir içeriğe sahip. Absolut'teki e, selektif estetika özü bu ürünümüzde de mevcut. Dolayısıyla yüzdeki sivilce izlerini yok etmekte oldukça etkili. Temizliğe günlük scrub ekleyerek ciddi parlak ve pürüzsüz hale getiren erkekler için günlük temizleyici olarak adlandırılıyor. Yumuşak ve zengin mikro köpüklerin çoklu etkisiyle oluşuyor. Bu ürünümüz 150 milimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 150 milimdi.
Ee, açıldığı itibaren kutusundan açıldığı itibaren 12 gün içerisinde 12 ay içerisinde kullanmanız gerekiyor. Fiyatı uygun ama sirkülasyonu çok fazla olan bir ürün. Yerel pirinç özü kullanılıyor. Yerel pirinç özü kullanıyor. Gözenekler bakımıyla temiz, parlak bir cilt tonu ve yumuşak bir cilt dokusu sağlıyor. Doğal, zengin aktif maddelerin kullanılması zengin kabarcıklardan oluşarak güçlü bir temizlik sağlıyor. Erkek ciltlerine özel aktif maddeler içeriyor. EVG yeşil derece alerji içermeyen koku içerisinde mevcut. Tahriş olmadan cilt masajı yoluyla ölü hücreleri temizliyor. Şu an burada gördüğünüz arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz resimdeki gibi erkeklerin cildi yapısı yağlı bir yapıya sahip. Yağlı bir yapıya sahip olduğu için gözenekleri küçültüp sıkılaştırıp içerisindeki kirleri dışarı atma özelliğine sahip. Ölü deriyi de arındırıyor. Eşinize, kardeşinize ve çevrenizdeki kişilere deneterek, nohut tanesi bile olsa deneterek bol köpükle yüzlerinde bir deneyim sağladığınız zaman ilk kullanımda beyazlığı, ferahlığı ve o 24 saat kalan güzel temiz kokuyu hissedebiliyorlar arkadaşlar. İlk kullanan kişiler, ilk defa kullanan kişiler ve bu her kullanımda da aslında böyle. İçerisinde şifa kompleksi var. Şifa kompleksi var. Pirinç özü, jojoba tohumu ve bergamot özü var arkadaşlar. Hafif ve tahriş edici olmayan bileşenlerden oluşuyor. Alerji maddesi içermiyor arkadaşlar. Kesinlikle alerji maddesi içermiyor. Bunun dışında arkadaşlar EVG dediğimiz hassas cilde sahip erkeklerde bile güvenle kullanabiliyorsunuz. Bunun için 12 yaş üzeri erkeklerde tüm erkekler kullanabiliyor. 12 yaş ve üzeri tüm erkekler bu ürünü kullanabiliyor. Doğal olarak üretilmiş amino asit bazlı yüzey aktif maddeler kullanılıyor. Yüzey aktif maddeler derken kimyasal olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bitkisel bazda aktif maddeler kullanılıyor. Cildin kuruluğunu en aza indirerek temiz ve ferahlatıcı bir bitiş sağlıyor. Meyve ve odunsu dokusu var. Dermatologlar arkadaşlar bu ürünü test etmiş. Dermatologlar test sonucunda bu ürünümüz 24 saat boyunca kalıcı kokusu mevcut arkadaşlar. Yüzünüze kullandığınız zaman yani yüzünüze vücudunuza kullandığınız zaman 24 saat boyunca kokusu kalıcı olarak etkili. Uygun miktarda elimize ürünü alıp yüzümüzü ovalayarak iyice yıkadığımız zaman ılık suyla duulamanız gerekiyor. 6 adet taze organik canlı bitkiden oluşuyor arkadaşlar. 6 adet taze organik canlı bitkiden oluşuyor. Selektif asitika cildin hasarlı yanlığını yok ediyor. Balık nanesi, rezene, fesleğen, hatmi çiçeği, papatyadan oluşuyor. Balık nanesi özü cilt üzerinde mükemmel etkilere sahip mistik şifalı bitki. Akne oluşumunu engelleyerek cildimize yardımcı oluyor. Selektif asitika özü ise yaraların iyileşmesini, cilt canlandırmasına yardımcı oluyor. Fesleğen özü ise cildi yatıştırmaya yardımcı oluyor arkadaşlar fesleğen özü. Hatmi çiçeği ise cilt tahrişi önleyen ve deri bakımına yardımcı oluyor. Papatya, benek, leke, kırışıklık gibi hücrelerin yenilenmesini sağlıyor. Normalde rezeneyi hepimiz duymuşuzdur. Birçoğumuzun da mutfağında rezene vardır. Ama ben internette araştırdığıma göre rezene normal şartlarda kıl köklerinin iyileştirilmesinde kullanılıyormuş rezene. Kıl köklerini iyileştirilmesinde kullanarak kılın beyazlamasını önlüyormuş. Hem iyileşmesini hem yüzdeki sakalların beyazlanmasını önlüyor. Pirinç özü ise yüzdeki çoğumuz da zaman zaman denemişizdir. Pirinç özü ise yüzdeki cildin renk tonunun açılmasını, ölü deriyi temizlemesini sağlıyor. Bunları tek tek izah etmiştim. Üstünden şöyle geçeyim. Pirinç özü zengin besinler içerek cilt ve saç besinlerini sağlar. Mükemmel temizliğe sebep oluyor. Jojoba yağı ise yaşlanma karşıtı,
Ve yüzü yine gençleştirmeye sağlıyor. Bu normalde Atomi'de çok fazla, genelde herkes bayan ürünleri var zannediyor ama Atomi'de erkekler için de çok etkili ve çok özel ürünlerimiz mevcut. Saç şampuanımız ve vücut yağımız var. Bu da çok yönlü temizleyicimiz. Erkekler için de daha çok fazla ürün de sistemimize gelecek. Şu an işlem aşamasında. E, Bergamot özü ise arkadaşlar yağlı ciltlerin yağlanmasını önlüyor. Erkeklerdeki yağlı cilt yapısının, yağlı tabakanın incelmesini, yağlı tabakanın giderilmesini sağlıyor. Anlatacaklarım bu kadar, da biraz heyecanlı anlattım. Özür dilerim, böyle biraz ilk sunumum olduğu için. Umarım ilerleyen süreçlerde daha e, yavaş, heyecansız anlatabilirim. Yanlışım olduysa da follow, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. 네, 수고해주신 우리 귤 하는께 큰 박수 한번 부탁드리겠습니다. Emekleri için Gül Hanım'a büyük bir alkış alalım. 제가 터키를 돌면서 많은 분들을 만났는데 그분들의 그 사업을 하는 방향성이 이 제품에 대한 그런 확신과 열정을 가진 분들이 훨씬 더 사업 성장 속도가 빠른 것 같아요. Türkiye'yi gezdiğimiz süre boyunca fark ettiğim şey şu ki ürünlere dair detaylı bilgileri olan ve kullanan kişilerin kendilerinden emin bir şekilde söyleyenlerin bu işte daha iyi, daha başarılı olduklarını fark ettim. 여러분들 제품 사용하실 때 그냥 사용하시지 마시고 이 제품이 나한테 어떠한 영향을 끼치는지 그리고 어떤 성분으로 되어 있는지 그리고 사용했을 때 어떠한 사용감이 있는지 생생한 감동을 느끼면서 그렇게 사용하시다 보면 진짜 여러분들의 사업 성장 속도는 더 빨라질 거라고 생각을 합니다. Ve sizler de ürünü kullandığınız zaman sadece kullanmakla kalmayın, kullandığınız ürünün içeriğinde neler olduğunu, nasıl kullanması gerektiğini ve kullandığınız zaman nasıl etkilerle karşılaştığınızı bunları anlayarak kullanırsanız sizin de işinizi ciddi şekilde etkileyecektir. 네, 다음 순서로는 사업 설명인데요. 우리 이민재 샤론 노즈 마스터님께서 사업자 강의를 시작해 주시겠습니다. Şimdi ise iş sunumu için Sherin Rozmaster İnce Bey'i davet ediyoruz. 네, 이민재 샤론 노즈 마스터 나와주세요. 안녕하세요. 샤르노즈 Merhaba, 마스터 이민재입니다. ben Sherin Rozmaster İmince. 네, 공유하고 시작하도록 하겠습니다. Ekranlarımı paylaşıp başlıyorum. 네, 오늘 강의 제목은 왜 애터미를 선택해야 하며 왜 성공할 수밖에 없는가라는 제목입니다. Bugünkü başlığımız neden Atomi'yi seçmeliyiz ve Atomi'de başarı neden kaçınılmazdır? 애터미를 시작한 지 얼마 되지 않으신 분들은 애터미를 왜 선택해야 되는지 알아보는 시간이 되었으면 좋겠고요. Neden Atomi'yi yaptığını ve Atomi yapmanın ne kadar iyi olduğunu bilmeyenler için güzel bir sunum olmasını diliyorum. 네, 애터미를 시작하고 어느 정도 직급도 달성하고 어느 정도 되신 분들은 왜 애터미를 통해 성공할 수밖에 없는지를 알아가는 시간이 되었으면 좋겠습니다. Ve Atomi'de belirli bir rütbeye ulaşmış veya ilerlemiş kişilerin de neden Atomi'de başarının kaçınılmaz olduğunu anlattığım ve onların anlayabileceği bir sunum olmasını diliyorum. 네, 우선 빠르게 변화하는 시대와 현실을 점검해 보는 시간을 가지겠습니다. Öncelikle hızla değişen zaman ve gerçeklerle yüzleşmeyi anlatmak istiyorum. 코로나 사태 이후에 국제 정세가 불확실하고 빠르게 변해가면서 우리는 불안전한 시대를 살고 있다고 볼 수 있습니다. Korona döneminden sonra bizler daha fazla bu anlamda olumsuzluklar yaşadık. 전쟁 위협과 불안정한 국제 외교 그리고 급속한 인플레이션이 이어지고 있습니다. Hem savaş ve belirsiz uluslararası durumlar hem de hızlı enflasyon. 그리고 전염병 창궐과 자연재해 등이 위협에서 안정적이지 못한 삶이 이어지고 있습니다. Salgın hastalıklar ve doğal afetler de bizlerin geleceğini olumsuz etkiliyor. 부가 모이는 곳만 모이고 그렇지 못한 대부분의 서민들은 생활은
날이 갈수록 힘들어지고 있습니다. Ve birçok kişi için gittikçe zorlaşan gelir eşitsizliği. 빈부격차가 심해지면서 같은 나라 국민들도 계층에 따라 갈등이 심해지고 있습니다. Ve bununla beraber aynı ülke vatandaşı da olsa aradaki fark oldukça fazlalaşmış durumda. 앞으로 이런 추세는 더욱 과속화될 것으로 예측되며 일반 사람들이 부를 창출할 수 있는 기회는 점점 줄어들고 있습니다. Ve bundan sonra da bu şekilde artmaya devam edecek ve sıradan kişilerin ise ışık yakmak için bile tasarruf edeceği bir dönem gelecek. 사람들을 모이게 하는 플랫폼 기업이 전 세계의 부를 독식하는 시대에 살고 있습니다. Ve birçok kişinin kullandığı insanları bir araya getiren platform şirketleri daha da tekelleşecek. 이제는 이런 플랫폼 회사를 이용하지 못하거나 관련이 없는 사업들은 살아남기 힘든 세상이 되었습니다. Ve bundan sonra da bu platformları kullanamayacak hale geldiğimiz zaman işlerimiz daha da zorlaşacaktır. 애터미는 대표적인 플랫폼 비즈니스입니다. Atomi ise normal bir platform işidir. 내가 애텀이라는 플랫폼을 이용해서 사람과 사람을 연결하는 유통의 플랫폼 역할을 할 수가 있고 그것으로 부를 축적할 수도 있습니다. Atomi ile insanları insanlara bağlayan bir iş yaparak aslında ışığımızı da aydınlatabiliriz. 그렇다는 것은 애터미가 지금 시대에 꼭 맞는 일이라는 걸 알 수가 있습니다. Ve bunun ise bu Atomi'nin ise bu döneme ait bir iş olduğunu da söyleyebiliriz. 이제 사람들은 점점 편리한 것을 추구하고 유통의 흐름이 오프라인 가게가 아닌 온라인 시장으로 더욱 흐름이 가속화될 것입니다. Ve insanlar artık daha kolay yöntemler tercih ederek özellikle dağıtımda fiziksel mağazalardansa online ve çevrimçi platformlara daha fazla yatkınlık gösteriyorlar. 이제 가게를 열어서 자영업을 해서 부자가 될 수 있는 시대는 이미 지났다고 보시면 되겠습니다. Artık kapısını açıp girdiğimiz iş yerlerinin bizleri zengin yapabileceği dönemi bitirdik. 인공지능 AI 시대에 취업과 노동 시장의 문제는 더욱 심각합니다. Özellikle yapay zekanın gelişmesiyle iş gücü de yavaş yavaş azalmaya başladı. 사람이 일할 수 있는 기회는 이제 AI보다 비용이 저렴할 때만 가능해집니다. Ve insanlardansa yapay zeka ile çalışmak daha da uygun fiyata denk geliyor. 인공지능을 사서 쓸 비용이 없는 곳에 좋지 못하고 위험한 일자리만 인간들이 담당할 것입니다. Ve yapay zekanın giremediği yerlerdeki tehlikeli işlerde ise insanların çalışması kalıyor. 지금까지 빠르게 변화하는 요즘 시대의 현실 점검을 해봤는데요. Şimdiye kadar gösterdiğim kısım şu anki günümüzdeki değişen hayatın bir parçasıydı. 이런 좋지 못한 시대의 흐름 속에서 어떤 위기가 와도 우리 가족을 지켜낼 수 있는 평생 안정적인 소득을 창출할 수 있는 방법은 없을까요? Bu şekilde iyi şeylerin gerçekleşmediği bu zamanda bizleri sonsuza kadar koruyacak ve ailemizin sorumluluğunu alabileceğimiz bir iş var mıdır? 과연 애터미가 앞으로 이렇게 일어날 모든 위기에 대응할 수 있는 직업인가에 대한 것을 이제 알아보도록 하겠습니다. Peki bu kadar değişen şeyde Atomi nasıl bunlar için seçilebilecek bir iş? Buna bakalım. 여러분들이 쉽게 이해할 수 있도록 이 많은 위험이 실제로 일어났다고 가정하고 시뮬레이션을 한번 해보겠습니다. Ve sizlerin daha iyi anlayabilmesi için bunları nasıl gerçekleştiğini bir sanal simülasyon yaparak inceleyelim. 네, 만약에 한국에서 전쟁이 일어났다고 가정해 봅시다. Diyelim ki Kore'de bir savaş çıktı. 전쟁은 군인들이 하는 것이지 일반 국민들의 생활은 크게 달라지는 것은 없습니다. Savaşı askerler gerçekleştirir. Sıradan insanlar için savaşmak gibi bir şey yok. 전쟁이 나면 사람들은 더욱더 생필품에 집착하게 되어 있습니다.
Fakat savaş çıktığı zaman insanlar kişisel ihtiyaçlara daha fazla odaklanırlar. 집안이 가장 안전하기 때문에 집안에 있는 시간이 길어지면서 집안에서 필요한 각종 생필품들은 더욱더 많이 필요하게 됩니다. Böyle durumlarda evde uzun süre geçirilebileceğinden evdeki günlük ihtiyaç ürünleri bizler için daha da gerekli hale gelir. 실제로 코로나 사태 때 집안에만 있어야 했던 한국인들은 애터미 온라인 쇼핑몰을 통해서 많은 생필품들을 구매하였고 애터미 매출이 급증하였습니다. Korona döneminde birçok kişi evde kalmak zorunda olduğu için e, o atom ürünlerini daha fazla sipariş ettikleri için özellikle atom yapan kişiler bu dönemde daha fazla kazanç sağladı. 그렇다는 것은 앞으로 전쟁이 일어나지 않아야겠지만 혹시나 일어난다 하여도 나의 애터미 사업은 타격이 없다는 것을 말해주고 있습니다. Bundan sonrası için ise tabii ki öyle olmasını dilemeyiz. Fakat bir savaş çıkarsa atom yapan kişilerin savaştan etkilenmeyeceğini söyleyebiliriz. 두 번째로 급격한 정치적 그리고 사회 체제의 변화와 경제가 계속해서 악화되었을 때를 생각해 봅시다. Şimdi ise toplum, siyaset ve ekonominin iyiye gitmediğini düşünelim. 앞서서 앞으로의 정세를 보았을 때 이 나라의 경제가 예전보다 더 나아질 확률은 크지 않습니다. Baktığınız zaman bazı ülkelerde o ülkenin ekonomik durumunun iyiye gideceğini düşünemeyiz. 앞으로도 물가가 계속해서 오르고 화폐 가치가 떨어진다고 가정해 보겠습니다. Diyelim ki bundan sonra da o ülkede sürekli aslında fiyatların arttığını ve düzelmenin uzun süreceğini düşünelim. 화폐의 가치가 떨어진다는 것은 결국 제품을 사두는 것이 더욱 유리하다는 뜻입니다. Ve bunun sonucunda ise alacağımız ürünlerin miktarını azaltmak kalır. 특히 생필품의 경우는 더욱더 그렇다고 볼 수 있습니다. Ve günlük ihtiyaçlara bu şekilde daha fazla aslında bakabilirsiniz. 그렇기 때문에 생필품을 취급하는 애터미의 사업은 다른 사업들보다는 타격을 덜 받을 것입니다. Fakat bundansa Atomi günlük ihtiyaç ürünlerini çok daha aynı şekilde uygun fiyatlara verebilecek. 그리고 더욱더 최악의 경우를 생각해 보겠습니다. Ve bunun daha da aslında kötüleştiğini düşünelim. 나라에서 애터미 사업을 못하게 막아버리면 어떻게 될까요? Ülkede diyelim ki Atomi işini hiç yapamayacağız. O zaman ne yapacağız? 우리는 이런 최악의 경우까지 한번 생각해 봐야 합니다. Bizler bu şekilde en kötü durumları bile düşünmeliyiz. 왜냐하면 애터미 사업은 시스템 소득이고 평생 내가 힘들게 구축한 시스템이 무너지면 안 되기 때문입니다. Bunun sebebi ise bizler Atomi'de bir sistem geliri oluşturmak için buradayız ve bu sistemin olmaması düşünülemez. 어, 만약에 한국에서 정치적인 이슈로 애텀이라는 회사의 영업을 못하게 막았다고 가정해 보겠습니다. Diyelim ki Atomi'deki siyasi olaylardan dolayı Atomi işini yapamayacak hale geldi. 하지만 저는 걱정하지 않을 것입니다. Fakat ben yine de endişelenmeyeceğim. 왜냐하면 애터미는 한국 포함 EU 유럽 연합을 포함해서 글로벌로 27개 법인이 진출한 글로벌 회사입니다. Çünkü Atomi tüm dünyada Avrupa Birliği dahil Amerika vesaire 27 tane ülkede faaliyet içerisinde. 그리고 글로벌 원 코드 원 마케팅으로 되기 때문에 저는 그냥 한국을 떠나서 트르키에 가서 여러분들과 애터미 사업을 하면 되는 것입니다. Ve Kore'de diyelim ki bu işi yapamayacağım. Türkiye'ye gelip sizlerle bu işi yapabilirim. Çünkü hem global olarak tek bir kod ve global bir ID'ye sahibim. 네, 이것은 매우 중요한 부분으로서 단지 한 국가의 정치적 위험으로부터 나의 애터미 시스템 소득이 무너지지 않는다는 것입니다. Bunun anlamı ise tek bir ülkede olup o ülkede siyasetten dolayı bir iş yapamayacak hale gelsek bile Atomi'nin bundan etkilenmeyeceğini göstermekti. 다음은 전염병과 자연재해 같은 위험에 관한 시뮬레이션을 해보겠습니다.
Şimdi ise salgın hastalık ve doğal afet halini düşünelim. 만약에 올해 코로나 같은 전염병이 또다시 생겨서 밖을 나갈 수 없다고 생각해 보겠습니다. Diyelim ki korona gibi bir hastalık daha yayıldı ve dışarıya çıkamıyoruz. 하지만 애터미는 온라인 쇼핑몰로 되고 줌 미팅이라는 시스템으로 사업을 지속할 수가 있고 새로운 멤버십을 늘려갈 수가 있습니다. Fakat Atomi'de online alışveriş yaparak online Zoom toplantıları aracılığıyla işinizi devam ettirebilirsiniz. 여러분이 아실지 모르겠지만 우리 팀 FC는 코로나 때 출범한 팀입니다. Belki sizler bunu bilmiyor olabilirsiniz fakat Team FC korona döneminde kurulan bir ekip. 만약에 코로나 같은 질병이 다시 온다 해도 우리 팀 FC는 전혀 두렵지 않습니다. Eğer korona gibi bir hastalık gelecek olursa Team FC'nin bundan bir korkusu olmadığını da düşünebilirsiniz. 여러분들이 집에서 온라인만으로도 애터미 사업을 펼칠 수 있게 방법을 모두 알려드릴 수 있습니다. Ve evinizde online olarak bu işi yapabileceğiniz yöntemleri sizlere bildirebiliriz. 마지막으로 일자리 문제입니다. Son olaraksa işlerin önemi. 앞으로는 인공지능의 발달로 점점 인간이 할 수 있는 자리가 줄어들게 되어 있습니다. Yapay zeka gitgide yerini aldığı zaman insanların çalışabileceği iş yerleri, iş alanları daralacak. 그럼 이런 인공지능의 발달이 애터미의 일자리를 위협할 수 있는지에 대해서 알아보겠습니다. Peki bu yapay zeka aracılığıyla Atomi'yi yapabilir miyiz? Buna bakalım. 애터미는 사람과 사람을 연결하는 사업입니다. Atomi insanları birbirine bağlayan bir iştir. 인공지능이 애터미 같은 네트워크 마케팅의 분야를 대신할 수도 없고 대신할 일도 없습니다. Yapay zeka Atomi'nin yerine iş yapabileceği veya bunu kullanabileceği bir şey değildir. 오히려 인공지능의 발달은 애터미 사업에 큰 도움이 됩니다. Tabii ki yapay zeka Atomi'ye işinde çok yardımcı olacaktır. 이 인공지능을 통해 전 세계의 언어를 잇는 통역이 더욱더 발전할 것입니다. Ve yapay zeka aracılığıyla tüm dünyada dil sorununu ortadan kaldırabilecek bizim için. 그리고 사업에 필요한 교육을 인간이 인공지능을 통해 활용할 수 있기 때문에 이 인공지능의 발달은 네트워크 마케팅을 더 빨리 확장시킬 것입니다. Ve yapay zeka aracılığıyla eğitim alabildiğimiz zaman, network yaptığımız zaman daha fazla etkisini görebiliriz. 이렇게 앞으로의 각종 시대 변화에 대해서 애터미가 얼마나 전망이 좋은 사업인지 알아봤는데요. Ve bu olumsuz şeylerden dolayı Atomi'yi neden seçmeliyiz kısmını gördük az önce. 그럼 다른 네트워크 마케팅 회사도 많고 많은데 왜 그 많은 회사 중에 애터미를 선택해야 되는지 이번엔 알아보도록 하겠습니다. Şimdi ise birçok network marketing şirketi varken neden Atomi'yi yapmalıyız? Buna bakalım. 그 이유는 첫 번째는 바로 제품입니다. İlk sebeplerden biri ürünler. 애터미의 제품이 바로 이 애터미 사업의 핵심이라고 할 수가 있습니다. Atomi'nin ürünlerinin bu işin temeli olarak düşünebilirsiniz. 수십 년의 역사의 네트워크 마케팅 회사 중에 이 애터미처럼 좋은 제품을 합리적인 가격에 파는 회사는 이제껏 없었고 지금도 없습니다. Ve birçok yıllar boyunca hiçbir firma Atomi kadar kaliteli ürün üretmesine rağmen uygun fiyat veremedi. 어차피 쓸 생필품이 좋고 싸면 자발적인 재구매가 일어납니다. Günlük hayatta da kullanacağımız ürünlerin hem kalitesi iyi hem de uygun fiyatlıysa doğal alımlar kendiliğinden gerçekleşecektir. 이제껏 수많은 다른 네트워크 마케팅 회사의 제품들은
제품이 왜 비싼지를 설명해야만 했습니다. Ve birçok network firması varken neden ürünleri pahalı? Buna da bakalım. 사업자가 수당을 받는다는 이유만으로 그것이 정당화되었었고, 당연하다고 생각이 되어져 왔습니다. Girişimcilerin komisyon kazanmaları için gerekli şartları yerine sağlamaları gerektiğinden kaynaklıdır. 하지만 우리 애터미가 그런 시장의 관행을 과감하게 깨고 시장의 개척자로서 전 세계로 빠르게 성장하고 있습니다. Fakat Atomi bu diğer firmaların pazarlarından farklı olarak diğerlerinden farklı yöntem izlediği içinse daha başarılı olma yolunda ilerliyor. 애터미 제품을 너무 깊숙하게 이 제품에 대해 공부를 하실 필요가 없습니다. Atomi'de ürünleri çok detaylı olarak çalışmanıza gerek yoktur. 누구나 사용할 수 있는 가격대의 제품들로 구성되어 있기 때문에 나부터 그냥 써보고 그 감동을 남에게 전달하기만 하면 된다는 것입니다. Fiyatları yeterince uygun olduğu için hiçbir şey yapmadan sadece kullanıp gördüğümüz etkiyi başkalarına anlatmamız yeterli olacaktır. 애터미의 제품 원가 비율은 평균적으로 43% 정도입니다. Atomi ürünlerinin maliyet oranı ortalama %43'tü. 이 화장품의 원가 비율이 40%가 넘어가는 일은 다른 회사에서는 있을 수가 없는 일이고 절대 따라할 수도 없는 일입니다. Ve bu maliyet ise diğer firmaların bu fiyata veya altına yapamayacakları ve takip edemeyecekleri maliyet oranına sahip olmaları. 여러분들은 그렇기 때문에 자신 있게 애터미 화장품을 전달하셔도 됩니다. Bu yüzden kendinizden çok emin bir şekilde Atomi ürünlerini tanıtabilirsiniz. 정말 사명감을 가지고 알리셔도 됩니다. Ve bunu güvenle kendinizden emin bir şekilde sadece deneyin bile diyebilirsiniz. 애터미 제품은 소비자가 제품을 쓰는 순간부터 이득이 되는 일입니다. Atomi'de bir tüketici olarak ürünü kullandığınız andan itibaren gelirinize destek olmuş olursunuz. 이것은 내가 애터미 제품을 주는 것만으로도 상대방이 고마워해야 되는 일인 것입니다. Atomi ürünlerini sadece birine önermenizle bile o kişinin size teşekkür etmesini borç bileceğiniz bir şey yapmış olursunuz. 애터미를 모르시는 분들이 같은 돈으로 어딜 가서 이런 품질의 제품을 사서 쓸 수가 있겠습니까? Atomi'yi bilmeyen kişiler bu fiyata böyle kaliteli ürün alabileceğini düşünebilir mi sizce? 여러분들은 정말 잠도 안 자고 애터미를 알려야 합니다. Bu yüzden sizler uyumadan Atomi'yi sürekli tanıtmalısınız. 이 세상에 살아있는 모든 사람이 나의 고객과 파트너가 될 수 있다고 생각하셔야 됩니다. Ve dünyadaki herkesin müşteriniz ve ekip arkadaşı olabileceğini düşünmelisiniz. 전 세계 80억 명의 사람 중에 이제 고작 1,500만 명밖에 애터미 회원이 되질 않았습니다. Dünya çapında 8 milyar insan varken 15 milyon kişi üye sadece. 퍼센트로 따지면 아직 99%의 사람들이 애터미가 무엇인지도 모르고 있습니다. Ve eğer bunu yüzdeliğe vuracak olursak dünya genelinin %99'u henüz Atomi'yi bilmiyor bile. 그래서 아직까지 우리에게 기회가 있다는 것입니다. Bunun anlamı bizim için hala bir fırsattır. 두 번째로는 애터미의 균형 잡히고 정의로운 보상 플랜에 있습니다. İkincisi ise dengeli ve adil bir kazanç planının olması. 이 바이너리 방식의 회사 중에서 가입비와 유지비 없이 매출을 무한 단계까지 인정해주는 회사는 애터미가 유일합니다.
Binary ikili sistemle çalışan firmalar arasında üyelik ve katılım zorunluluğu alışverişi ve bütün seviyelere aynı puanı veren Atomi'den başka bir şirket yoktur. 이것은 자발적인 재구매가 일어나지 않으면 절대 성공할 수가 없는 방식의 마케팅입니다. Bu ise doğal bir şekilde geliri olmayan şirketlerin başarısız olabileceğini gösteren tek kanıttır. 애터미의 제품력과 가격이 여러분들의 성공을 이미 보장해 주는 것입니다. Atomi'deki ürünlerin kalitesi ve fiyatı sizin başarınızı zaten paketlemiş diye düşünebilirsiniz. 준이나 저 때문에 여러분들이 성공하는 것이 아니라는 것입니다. Bunun anlamı Cun Bey veya benim sayemde başarılı olabileceğiniz anlamına gelmiyor. 정말 여러분들이 애터미를 만난 것은 여러분의 인생에 다시 없는 기회일지도 모릅니다. Ve sizler Atomi ile tanıştıktan sonra belki de bir daha bulamayacağınız bir fırsatı bulmuş olabilirsiniz. 이렇게 애터미는 나의 능력으로 성공할 수 있는 게 절대 아닙니다. Atomi benim sadece yeteneğimle başarılı olabileceğim bir iş değildir. 그저 먼저 운이 좋아 애터미를 만나서 성공하신 분들의 가르침을 받아 그대로 따라 하다 보면 성공할 수밖에 없는 시스템인 것입니다. Ve tesadüfen Atomi ile karşılaşmış ve başarılı olan insanların yolundan giderseniz Atomi'de başarısız olmanız imkansızdır. 여러분은 이것을 정말 잘 파악하셔야 됩니다. Bu yüzden sizler de bunu iyi anlamalısınız. 그리고 아직 무슨 말인지 잘 모르시겠다면 Ve, 알아질 때까지 이 줌 미팅과 세미나에 빠지지 마셔야 합니다. ve eğer henüz anlamamış olanlarımız varsa seminerler ve Zoom toplantılarından hiç aksatmadan katılmalarını istiyoruz. 제발 이런 줌 미팅 한 번 듣고 모든 것을 판단하시지 마시기 바랍니다. Ve Zoom toplantılarını bir kere dinleyip ön yargılı olmanızı istemem. 그리고 이 애터미를 알릴 때 사업 설명을 너무 어렵게 하시지 마십시오. Atomi'yi tanıttığınız zaman zor bir şekilde anlatmayın. 내가 직접 설명하기 어렵다면 세미나에 꼭 초대를 하십시오. Eğer açıklamanız henüz sizin için zorsa seminerlere davet edin. 우리 팀 FC는 매번 한국 리더들이 돌아가면서 튀르키예를 방문하여서 후원하는 전 세계 유일한 팀입니다. Ve bizim ekibimizde sürekli Türkiye'yi dolaşarak bu şekilde ekiplerini gören Koreli sponsorlar dünya çapında tektir. 여러분들의 성공은 이런 줌 미팅과 한국 리더들이 튀르키예 방문하여서 개최하는 세미나에 얼마나 많은 사람을 초대하느냐에 따라 나의 성공의 승패가 갈리게 되는 것입니다. Ve sizlerin bu Zoom toplantılarına ve Koreli liderlerin Türkiye'ye gelmelerindeki seminerlere ne kadar kişi davet ettiğiniz sizin başarınızı o kadar etkiler. 한 번에 초대가 안 되면 또 말하고 또 말하고 또 말하고 올 때까지 말하시면 됩니다. Ve bir kere davet ettiğinizde gelmediyseler tekrar söyleyin, tekrar söyleyin ve en son katılmalarını sağlayın. 상대방의 반응이나 조언은 그냥 무시하십시오. Ve karşı tarafın tepkilerini ve iyi olmayan şeylerini görmezden gelin. 우리는 그 가만 고객의 승낙을 받겠다고 생각하면서 일을 하면 힘들어집니다. Eğer bu şekilde bu tarz müşterilerimizin kötü geri dönüşlerine durumumuzu düşürürsek işimizi zorlaştırmış oluruz kendimiz için. 오늘도 거절을 받으러 가겠다고 생각하면 일이 매우 즐거워집니다. Ve bugün de kapıdan çıkarken bugün de reddedileceğiz diye çıkarsanız işler sizler için kolaylaşır. 이 거절을 즐기다 보면은 자연스럽게 미소가 나오게 되고 상대방도 그렇게 되면 어느새 궁금해하게 될 것입니다. Ve bu reddedilmeden keyif aldığınız zaman karşı tarafta bir şeyler uyandırabilirsiniz de.
우리를 위해 완벽한 제품과 시스템을 만들어준 애터미와 완벽한 팀 FC를 동시에 만났다고 볼 수가 있습니다. Ve bizler için her şeyi kuran Atomi ve bizler için her şeyi yapan Atomi Team FC grubunun hepsini başarımız olarak görebilirsiniz. 그렇다는 것은 여러분의 성공은 이미 정해져 있다는 말입니다. Bunun anlamı ise şimdiden başardınız demektir. 이제 행동만 하시면 됩니다. Şimdi ise harekete geçmeniz yeterli olacaktır. 하루에 10명 이상 전화를 하십시오. Günde en az 10 kişiyi arayalım. 그리고 하루에 1명 이상 애터미 신규 회원으로 등록을 하십시오. Günde en az bir kişiyi Atomi'ye kayıt edelim. 가입 후에 최소 한 가지 제품을 사용할 수 있게 1만 PB 이상의 매출을 얻으십시오. Ve kayıt olduktan sonra ise en az 10.000 PV'lik alışveriş yaptırmaya çalışalım. 그리고 매달 2천만 투르키예 리라를 벌 수 있다고 말하고 다니십시오. Ve onlara her ay 2,5 milyon TL kazanabileceğinizi söyleyin. 가망 고객은 큰 돈에 관심을 가지게 되어 있습니다. Ve hiçbir şey yapmayan kişilerin büyük paraya da ilgileri artabilir. 그리고 내가 애터미를 왜 하는지, 얼마나 큰 성공을 이룰 것인지 말하고 다니십시오. Ve onlara Atomi'yi neden yaptığınızı ve ne kadar büyük kazançlar kazanacağınızı söyleyin. 처음부터 말을 잘하는 사람은 아무도 없습니다. Kimse başlar başlamaz iyi konuşma yapamayabilir. 계속 많이 말하고 다니고 설명할수록 당신의 스피치 기술은 향상될 것입니다. Sürekli çok fazla anlatmaya devam ettikçe sizlerin de anlatım gücü gelişecektir. 사람들을 초대하는 가장 좋은 방법은 가능한 많은 사람들을 초대하는 것입니다. Çok fazla kişiyi davet etmek için elimizden geldiğince çok fazla kişiyi çağırmalıyız. 10명을 초대하려고 전화를 하면 실제로는 1명에서 2명 정도를 초대할 수가 있다고 합니다. 10 kişiyi davet ederseniz aslında gerçekte bir veya iki kişiyi davet ettiğiniz anlamına gelir. 그렇다는 것은 10명 이상을 정말 초대하고 싶으면 100명 이상을 초대하시면 된다는 것입니다. Bunun anlamı ise eğer 10 kişiyi çağırmak istiyorsanız 100 kişiyi aramalısınız. 그리고 이제 세일즈 마스터에 꼭 도전을 하십시오. Ve Sales Master'lık için mutlaka meydan okuyun. 목표와 도전 없는 결과는 없습니다. Hedef veya meydan okuması olmayan bir sonuç beklenemez. 우리 팀 FC는 터키에 사업을 한 지 약 1년여 만에 50여 명의 세일즈 마스터를 만들어냈습니다. Bizim Team FC grubumuz son bir yıl içerisinde 50'den fazla Sales Master çıkardı. 다른 사람들이 할 수 있다는 것은 여러분들도 할 수 있다는 것입니다. Bunun anlamı ise diğer kişiler yapıyorsa sizler de yapabilirsiniz. 도전이란 말이 두려울 수도 있지만 누구나 할 수 있습니다. Meydan okuma denildiği zaman korkabilirsiniz ama herkesin yapabileceği bir şeydir. 그렇게 세일즈 마스터에 도전에 성공하시고 세일즈 마스터를 3번 이상 유지하셨다면 센터를 차릴 꿈을 키우십시오. Ve eğer 3 defa Sales Master olduysanız eğitim merkezi açma hayalleri kurun. 내가 직접 센터를 차릴 사정이 안 되신다고 생각되시면 센터를 차릴 수 있는 파트너를 찾으시면 됩니다. Ve eğer merkez açma durumunuz olduğunu düşünmüyorsanız merkez açmasını istediğiniz ekip arkadaşlarınızı buna yönlendirin. 뇌 좌측과 우측에 센터가 하나씩만 늘어나기 시작해도 사업은 급성장할 것입니다. Sağ ve sol kolunuzda birer kişi eğer eğitim merkezi açarsa başarınızı hızlı bir şekilde etkileyecektir. 현재 지금 튀르키예에 약 70여 개의 애터미 센터가 있습니다.
Türkiye'de şu anda 70'e yakın atomi merkezi bulunmakta. 한국의 인구가 약 5천만 명이고 애터미 사업이 시작된 지 약 15년이 지났습니다. Güney Kore'nin şu anki nüfusu 51 milyon ve atomi başlayalı 15 yıl oldu. 그리고 15년이 지난 지금 한국의 애터미 센터가 약 1,500개 정도가 있습니다. Ve bu 15 yıl içerisinde 1500 tane eğitim merkezi açıldı. 트르키예의 인구는 약 8천만 명이 넘습니다. Türkiye'nin nüfusu ise 85 milyonu geçiyor. 그리고 애터미 사업이 시작한 지 약 4년 정도밖에 되지 않았습니다. Atomi ise açılalı 4 yıl bile olmadı. 앞으로 트르키의 10년 후의 애터미 센터는 Bundan 그냥 sonra 생각만으로도 약 2천여 개가 넘어갈 것으로 예상이 됩니다. bundan sonra ise henüz yeni başlamış olan Türkiye'nin yaklaşık 10 sene sonraki halini tahmin bile edemezsiniz. 지도에서 보고 있는 요 정도의 애터미 센터가 약 10년 후에 이렇게 될 것이라는 것입니다. Az önce ekranda gördüğünüz eğitim merkezlerinin yeri 10 yıl sonra şu anki gördüğünüz fotoğraftaki gibi olacak. 네. 이렇게 튀르키예 지도에 애터미 센터가 전부 덮이기 전에 여러분들이 먼저 선점을 하셔야 됩니다. Ve Türkiye'deki haritalara bu şekilde merkezler açılmadan sizlerin bu işe başlaması gerekiyor. 앞으로 튀르키예에 1,000개 이상의 센터가 나의 파트너 센터로 만들겠다고 선언하시고 사업을 진행하시길 바랍니다. Ve sizlerin ise bu eğitim merkezlerini kendi ekiplerinizin açtığını düşünerek ve bu işi böyle yapmanızı dileyerek kapatıyorum. 자기 자신에게 한계를 정해두지 마십시오. Ve kendiniz için de sınırlar koymayın. 여러분들은 애터미를 통해 충분히 성공할 수 있고 내 자식과 손자까지 이 부를 상속시킬 수 있습니다. Ve sizler atomi ile yeterince başarmış sayılırsınız ve hem çocuğunuza hem de torunlarınıza bunu miras bırakabilirsiniz. 현재 한국에 임페리얼 마스 코드가 13코드가 나와 있습니다. Şu an Güney Kore'de 13 tane Imperial Master kodu var. 그 중에 한 분의 임페리얼 마스터가 사망하셨습니다. Bunların içerisinden bir tanesi vefat etti. 그 딸이 지금 그 임페리얼 마스터 코드를 받아서 월 10만 달러의 소득을 올리고 있습니다. Ve kızı ise Imperial Master kodunu alarak şu an her ay 2,5 milyon TL civarında kazanca sahip. 약 10년 후에 트르키예에 약 2천여 개의 센터가 열리고 그렇게 되면은 트르키예에도 약 20명 이상의 임페리얼 마스터가 탄생할 것입니다. 10 yıl sonra Türkiye'de 2000'e yakın eğitim merkezi beklenirken 20 tane de Imperial Master olması bekleniyor. 저는 우리 팀 FC에서 10명 이상의 임페리얼 마스터가 탄생할 수 있다고 확신합니다. Ben Team FC grubumuzda ondan fazla Imperial Master çıkacağından da eminim. 그 기회는 여러분이 선택하시고 행동을 하냐 안 하냐에 달려 있습니다. Fakat bunun sonucu ise sizlerin bunu seçip yapıp yapmayacağınıza bağlı olduğunu da bildirmek isterim. 절대 여러분의 꿈을 버리지 마시고 나의 Hayal, 꿈을 남에게 맡기지 마십시오. asla hayallerinizi çöpe atmayın ve kendi hayallerinizi de başkalarına kaptırmayın. 네, 오늘 강의는 여기서 마치겠습니다. Bugünkü 감사합니다. sunumu burada bitiriyorum. Teşekkür ederim. 네, 우리 이민재 샤론노즈 마스터님의 명쾌한 강의였습니다. 너무 감사합니다. Sharon Ozmaster, İmince Bey'in güzel bir sunumunu dinledik. 전국에 센터가 그렇게 덮이는 그림을 상상해보지 못했는데 실제로 눈으로 보니까 너무 설레네요. Haritada bu şekilde 2000 tane merkezi hayal etmemiştim. Fakat şimdi böyle görünce birden heyecanlandım. 여기 계신 여러분들 모두가 그런 꿈을 여러분들의 것으로 만들었으면 좋겠어요. Sizler de bu hayalleri kendi hayalleriniz gibi düşünüp yapmanızı isterim. 제가 터키에 있을 때 공지사항을 드릴 건데 터키에 있을 때 법인장님과 개인 미팅을 가졌습니다.
Bir duyuru yapacağım demiştim. Türkiye'deyken Atomi'nin genel merkez müdürüyle bir toplantı yaptık. 많은 정보를 들었는데 여러분들한테 몇 가지 핵심적인 것만 좀 알려드리도록 하겠습니다. Birçok şey öğrendim fakat size bunların içerisinden en etkili olanlarını bildirmek istiyorum. 첫 번째로 여러분들 지금 코레 투어가 진행 중이잖아요. Şu an biliyorsunuz ki Kore tur aşamasındayız. 코레 투어가 역대 코레 투어 중에 가장 난이도가 낮은 코레 투어라고 합니다. 지금 하고 있는 게. Ve şu anki yapılan Kore tur ise en iyi yapılan turlardan bir tanesi. 우리는 여러분들이 많이 올 거라고 이미 준비를 하고 있습니다. Biz sizlerin arasından birçok kişinin geleceğini düşünerek hazırlık yapıyoruz. 중요한 거는 원래 7월 하반기까지 코레 투어의 기회였는데 8월 상반기까지로 한 회 연장이 됐습니다. Normalde Temmuz ayının ikinci dönemine kadarken Ağustos ayının ilk dönemi de dahil edildi. 아직 기회가 남아 있다는 얘기죠. Bunun anlamı henüz fırsatımızın olduğu. 많은 분들이 그 코레 투어에 대한 꿈을 접지 말고 반드시 여러분들이 지금 한국으로 오셨으면 좋겠어요. Ve Kore turundan vazgeçmeyin, sonuna kadar yapabileceğinizi düşünüp Kore'ye gelin. 여러분들이 같이 한국에서 너무너무 보여드리고 싶은 게 많아요. Sizlere Kore'de göstermek istediğim çok fazla şey var. 네, 꼭 오시고요. Ve siz de mutlaka deneyin. 그리고 신제품 중에 조만간 출시되는 제품, 한국에서 지금 생산하고 있는 제품에 대한 소식입니다. Ve ikincisi ise yakında Türkiye'de satışa sunulması beklenen ürün. 다른 제품은 다 접어두고 가장 기대가 되는 제품 중에 이 노니, 제가 들고 있는 이 노니 파우치 제품인데요. Ve şu an elimde gördüğünüz ürün en çok beklenen ürünlerden bir tanesi. 이 노니 제품이 한국에서는 병으로도 판매가 되고 이 파우치 제품으로도 판매가 되는데 터키에서는 이 파우치 제품으로 출시가 될 예정이래요. Ve Türkiye'de ise Kore'de de normalde satılıyor fakat Türkiye'de de yine yakın zamanda satışa sunulması beklenen bir ürün. 여러분, 한국 못지않은 애터미의 성장 속도가 빠른 국가가 중국인데요. Normalde Atomi'nin en çok başarılı olduğu yerlerden bir tanesi Çin. 중국에서는 해모인보다 이 노니의 매출이 더 높습니다. Çin'de ise hemoinden çok elimde gördüğünüz bu ürünün satışı daha yüksek. 지금 터키의 애터미의 건강식품이 좀 부족한 면이 없지 않아 있어요. Türkiye'de şu anda takviye gıdada eksik ürün çok fazla var. 근데 이 노니가 출시되면 여러분들의 매출이 저는 급상승할 거라고 생각이 됩니다. Fakat elimdeki ürün satışa çıktığı zaman ben satışlarınızı büyük derecede etkileyeceğini düşünüyorum. 한국에서도 진짜 이 노니가 저 아프리카 지역에서는 만병통치약으로 이거 알아듣겠어요? 만병통치약? 어떤 병이든 다 낫게 해줄 수 있는 그런 명약으로 이 노니가 알려져 있어요. Bu elimde gördüğünüz ürün ise Afrika'dan elde edilen ve birçok hastalığa aslında şifa olduğu belirtilen ürünlerden bir tanesi. 그리고 피부에 여드름 많이 생기는 사람들, 몸에 이렇게 염증 많이 생기는 사람들, 이 노니 먹으면 진짜 빨리 나을 수 있습니다. Ve hem cildinde sivilce problemleri yaşayanlar hem de bedeninde iltihaplanma yaşayan kişiler için bu ürün çok iyi gelecektir. 너무너무, 그리고 전 세계에 있는 노니 제품 중에 애터미 노니 제품이 가장 좋은 제품이에요. Ve dünya genelindeki ürünlerdense elimde gördüğünüz ürün yine dünya çapındaki en iyi ürünlerden biri. 여러분들 코레 투어 한국 오시면 이 노니가 어떻게 생산되는지 보여드릴 거예요. Ve Kore'ye geldiğiniz zaman size bu ürünün nasıl üretildiğini göstermek istiyorum. 그만큼 좋은 제품이 10월 달에 출시가 됩니다. 지금 생산 중이에요. Ve şu anda üretim aşamasında ve Ekim ayında da Türkiye'de satışa sunulacak. 그럼 여러분들 어떻게 해야 되나요? Peki ne yapmamız gerekiyor? 멤버십을 많이 만들어놔야 되겠죠. Üyelerimizi çoğaltmalıyız. 그러면 여러분들의 매출은 보장이 돼 있는 거예요. Ve aslında satışlarınızı şimdiden hazırladığınız anlamına gelir. 앞으로도 이렇게 너무너무 좋은 제품들이 출시될 기회가 여러분들한테 남아 있는 거고, 여러분들은 그 기회를 여러분들 것으로 만들어야 돼요. Bundan sonra da bu şekilde birçok ürün satışa sunulacak ve sizler de bu fırsatı kaçırmamalısınız. 그리고 세 번째 공지사항으로, Üçüncü duyurumuz ise 여러분들 한국 앱 많이 사용하시죠? hepiniz Kore uygulamasını çok sık kullanıyorsunuz değil mi? 우리 팀에서는 여러분들이 그 앱에 익숙되게 하기 위해서 굉장히 많은 교육을 했어요. Bizim ekibimiz bu uygulamaya alışabilmeniz için çok fazla eğitim verdi. 드디어 6월 22일 날 한국 앱으로 터키 앱이 변경이 됩니다. 6월 22일, 6월 22일. Haziran'ın 22'sinde Türkiye'deki uygulama Kore uygulamasıyla aynı şeye geçecek. 전 세계가 지금 전 세계 법인 26개 법인이 다 바뀌는데 원래 우리가 12월에 일정이 잡혀 있었는데 우리 한국 리더들 이
이 터키 빨리 해야 된다고 정말 이게 많은 노력을 해서 6월 22일로 당겨졌어요. 거의 전 세계에서 빠른 속도 몇 번째 안에 우리가 변경이 되는 겁니다. Ve 26 tane ülke arasında biz Koreli liderler olarak çok fazla üzerine düştüğümüz için normalde 12. ayda yapılması planlanan değişimi bizler 6. aya kadar çekebildik. 그럼 여러분도 어떻게 해야 되나요? Peki neler yapmalısınız? 지금부터 공부해야 돼요. Şimdiden itibaren çalışmaya 우리 başlamalısınız. 줌 미팅 그 유튜브 자료 들어가면 우리 한국 리더들이 한국 앱 교육한 자료들이 있어요. Ve YouTube kanalımıza baktığımız zaman Koreli sponsorların Kore uygulamasını nasıl kullanabileceğinize dair eğitimleri var. 미리 공부하시고 미리 익숙시켜 놓으시고 미리 알아놓으시면 사용하시기 너무너무 편리할 겁니다. Şimdiden çalışmaya başlamalı, şimdiden nasıl kullanıldığını öğrenmelisiniz ki yabancılık çekmeyin. 저희도 2년 전에 지금 터키에서 사용하던 앱을 사용하다가 한국 앱으로 바뀌었어요. Biz de bundan 2 sene önce Türkiye'deki uygulamaya gibi bir uygulama kullanırken daha sonra Kore uygulamasına geçtik. 바뀌자마자 난리가 났어요. Ve değişir değişmez ortalık sallandı. 너무 좋은 걸로 바뀌었는데 왜 이렇게 어렵냐고. Çok güzel bir şeyle değişti fakat neden bu kadar zor? 근데 하나도 안 어렵어요. 훨씬 더 보기 편하고 여러분들한테 훨씬 더 좋은 서비스를 제공할 거예요. Ama hiç zor değildi. Hem daha kolay hem de daha iyi kullanabileceğiniz şekilde değişecek. 그리고 수많은 이벤트들을 할 수 있는 기능들도 추가가 된대요. Ve birçok etkinlik yapabileceğimiz bir yere dönüşecek. 예를 들면 앱에서 카탈로그도 만들 수 있고요. Örnek verecek olursak uygulamadan katalog da yapabileceğiz. 여러분들이 사업을 함에 있어서 정말 편하게 사업을 할 수 있는 많은 기능들이 추가된다고 하니까 기대를 가지고 지금부터 공부하세요. Ve işinize yardımcı olacak birçok şey eklendi. Bu yüzden şimdiden çalışıp kendinizi bu anlamda geliştirmeye başlayın. 그리고 우리 팀 공지 몇 가지 드리겠습니다. Ve biraz ekip duyurusu yapmak istiyorum. 우리가 기초 사업 설명을 일요일 저녁 8시에 진행을 했어요. Temel iş eğitimlerini her pazar saat 8'de yapıyorduk. 우리가 7월부터는 이 한국인들이 진행했던 기초 사업 설명은 터키 리더들이 진행하게 될 겁니다. Temmuz ayından itibaren Koreli liderlerin yaptığı bu iş temel eğitimlerini artık Türkler yapacak. 각 팀별로 터키 리더들이 있는데 그 터키 리더 직급자분들이 돌아가면서 이 일요일 저녁 8시 줌 미팅은 진행을 할 거예요. Birçok ekip var. Bu ekip içerisinden rütbelerine bağlı olarak kişiler arasında artık bu şekilde yapmaya başlayacağız. 그리고 수요일 오전 10시에 우리 한국 리더들과 한국에 있는 기업가 회원, 사업자 미팅을 따로 진행을 할 거예요. Ve çarşamba günleri sabah 10'da ise Koreli liderler ve Koreli girişimciler olarak ayrı bir katılım sağlayacağız. 이 미팅에서는 조금 난이도 있는 사업하는 방법이라든지 사업에 대한 찐 노하우들을 여러분들한테 공유할 예정입니다. Ve bu toplantıda ise daha detaylı girişimciler için daha detaylı eğitimler olacak. 임페리얼 마스터님도 초대할 거고요. Imperial Master da gelecek. 다양한 스폰서님들을 초대해서 여러분들한테 그런 진짜 실전 경험들을 여러분들한테 공유할 예정이에요. Ve daha farklı birçok sponsor davet ederek sizlerin işlerine birçok çeşit eğitim sunacağız. 그리고 다음 주에 우리가 팀 내 직급자 방을 왓츠앱 방을 또 개설을 할 겁니다. Ve önümüzdeki hafta rütbe alanlar için de ayrı bir grup kuracağız. 수많은 리더분들, 다이아몬드 마스터, 샤론, 뭐 세일즈 마스터 분들에 딱 맞는 그런 그레이드 방을 만들어서 거기서 또 리더분들과 우리 팀을 어떻게 이끌어 나갈 거에 대한 방향성을 잡는 그런 왓츠앱 방을 개설할 겁니다. Sharon Rose Master, Diamond Master ve Sales Master'ların olduğu rütbeleri olan liderleri toplayıp onlara özel bir grup oluşturacağız. 여러분들 우리 팀은 진짜 빠른 속도로 성장하고 있어요. Ekibimiz hızlı bir şekilde ilerliyor 그리고 애터미도 너무 빠른 속도로 성장하고 있습니다. ve Atomi de çok hızlı bir şekilde ilerleme kaydediyor. 제가 터키 가서 느끼는 거는 와 진짜 이 터키가 앞으로 정말 빠르게 변화하겠다라는 거를 너무너무 많이 느끼고 있습니다. Ve ben Türkiye'ye geldiğim zaman gerçekten çok daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşacağımızı düşünüyorum her seferinde. 진짜 오늘 참여하신 분들은 이런 정보를 들으시잖아요. Bugün buraya katılan herkes bu bilgileri duydular. 정보를 절대 놓치지 말고 어떻게 하면 내 걸로 만들 수 있을지에 대해서 계속해서 연구하고 계속해서 실천하는 그런 시간을 가지면 좋겠어요. Ve bu bilgileri kaçırmadan bu bilgileri kendiniz için nasıl kullanabilirsiniz ve kendi üzerinizde nasıl uygulayabilirsiniz sürekli bunlar üzerinde düşünün. 여러분, 우리는 평범한 사람들이잖아요. Biliyorsunuz ki bizler sıradan insanlarız. 우리 같은 평범한 사람들이 진짜 부자 될 수 있는 기회는 진짜 제가 봤을 때는 애터미밖에 없는 것 같아요.
Ve bizim gibi sıradan insanların gerçekten Atomi dışında çok başarılı olup zengin olabileceği başka bir iş yok. 왜냐면 여러분들 칫솔 하나만 가지고도 사업을 할 수 있잖아요. Çünkü bir diş fırçasıyla bile bir iş yapabilirsiniz. 이런 도구가 전 세계 어디에도 없습니다. Ve böyle bir araç dünyanın hiçbir yerinde yok. 우리 팀은 진짜 터키에서 1등 할 거고요. Bizim ekibimiz Türkiye'de gerçekten birinci olacak. 1등 하기 위해서 부단한 최선의 노력을 다할 겁니다. Fakat birinci olmak içinse herkesin elinden geleni yapması gerekiyor. 여러분들이 그 주인공이 되세요. Ve sizler de bunun sahipleri olun. 여러분들이 무대에 올라가세요. Ve sizler sahneye çıkın. 반드시 이루어질 겁니다. Ve bunlar mutlaka gerçekleşecek. 자, 오늘 저의 공지는 여기서 마치고요. Bugünkü duyurularımızı da burada bitirdik. 다 함께 늦은 시간까지 참여해주신 여러분들 너무너무 감사하고요. Ve katılan herkese de çok teşekkür ederiz. 가장 예쁜 포즈로 사진 찍겠습니다. Şimdi ise en güzel pozlarımızı vererek fotoğraf çekelim. 자, 훈베이. 마이크. 아, 호스트. 예, 잠깐만요. 잠깐만요. Bekleteceğiz biraz. 훈. 네, 됐습니다. 네. 반갑습니다. 메라바. 내려봐. Merhaba. 포토라프 Herkes poz versin. B1 계속 하고 있어 주세요. Pozlarımızı sabit tutalım. 계속. 계속. Sabit tutalım. 아빗살르. 엘렌살르. Anyo. 이킨지. 김지. 비린지, 아다나 케밥. 비린지, 아다나 케밥. Kimchi. 타비키, 타비. 끝. 끝. Tamam. tamam. 바로 추첨하겠습니다. 네. Hemen çekilişimize geçiyoruz. 3명 추첨하겠습니다. 3 네. kişiyi seçeceğiz. Yıldız Yıldız Karakaş. Tebrikler. 두 번째, İkinci kişi 김지키 씨. Nilüfer Homak. 네, 축하드립니다. Tebrik ederiz. tebrik ederim. 또 LGD시다. 아니요, 다른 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 LGD시네요. Yıldız Averi. Yıldız Averi. 네, 축하드립니다. Tebrik tebrik ederiz. 여러분들 좋은 저녁 보내시고 다음 주에 더 좋은 내용으로 만나요. İyi akşamlar diliyoruz. Önümüzdeki hafta daha güzel içeriklerle görüşmek üzere. görüşmek Hadi görüşürüz. Bay üzere. bay. İyi görüşürüz. akşamlar. güle güle. Güle.